Educated students. Next game. Huh? טוב. מי צוקער. אה? נו מיר צוקער, חיים. נו מיר צוקער, זאג איך, איז אויפן אני צוקער, צוקער וועגן די טעיפ. אה? ווען דער צוקער וועגן די טעיפ צוקער. מער צוקער, דאס. נו, מיר האלטן עמוד רי"ט. נו, די קשיא געווען באריכות רבה, די ערשטע קשיא. אה? אה, אה, ס'איז פרשת, ס'איז געווען. איצט פרעגט ער נאך א קשיא. איז די קשיא איז געווען אין איין ווארט וואס איז געווען די גאנצע קשיא, אריכות'דיגע קשיא איז געווען, אויב מיר זאגן אז חכמה איז גילוי ההעלם פון ראשית פון קו, און דער קו איז דאך מעין המאור, און מען קען זאגן ער איז גילוי ההעלם פון אין סוף ברוך הוא לפני הצמצום, מצד דעם חזר והאיר מיוחד במיוחד דער חזר והאיר, איז במילא דארף אויסקומען אז חכמה איז גילוי ההעלם אויכעט פון אין סוף שלפני הצמצום, דאס איז די קשיא. און ווי זאגן מיר אז חכמה און חכמה און א"ק און אפילו ראשית הקו, אלע לגבי אין סוף שלפני הצמצום זענען זיי חכמה ואין כמעט אין יש מאין. ס'איז די אלעס עס איז חכמה און א"ק און ראשית הקו, דאס אלץ נאכן צמצום, לכאורה איז דאס גילוי ההעלם פון לפני הצמצום, נאך די גאנצע אריכות דא, און פון צווייטע זאגן מיר חכמה מאין תמצא, אז יש מאין, דאס איז דאס איז ווייטער לכאורה פון שאלת חכם חצי תשובה, וואס מען קען זען איז דאס. פון די שאלה ווייל ביידע זענען דאך זיכער ריכטיג, הייסט אז דער קו איז טאקע גילוי ההעלם פון לפני הצמצום, און פון צווייטן איז אויכעט ריכטיג אז דער קו איז יש מאין פון לפני הצמצום. נו, האט ער צו זאגן אז לפני הצמצום פאראן גופא פאראן מדריגות. קען זיין. אז לפני צמצום גופא פאראן מדריגות. פאראן מדריגה וואס לגביה איז דער קו און אצילות חכמה דאצילות גילוי ההעלם, פאראן מדריגה וואס וואס דער קו איז לגבי לפני הצמצום יש מאין, אזוי אויך מיר ווייסן ניט מיר ווייסן ניט אז ס'איז דא מדריגה, מיר ווייסן ניט איצט אבער אבער די שאלה אליין גיט א ארט אויף צו טראכטן אזא כיוון על כל פנים. דא, מיר זעען די צווייטע קשיא. וגם צריך להבין בעיקר הענין שנתבאר לעיל. שיש ב' מיני המשכות. פרק כמאמר האט ער געבראכט פון יביא לבוש מלכות אז ס'איז דא אין עולם פאראן צוויי מיני המשכות אלוקות. איין המשכה איז בבחינת אין סוף, און דאס ווערט אנגערופן סובב כל עלמין, און די צווייטע המשכה בבחינת מידה וגבול. דאס איז ממלא כל עלמין אור הקו. והיינו, וואס זענען די צוויי בחינות? בחינת מלכות דאין סוף, בחינת סובב הכללים, מלכות דאין סוף לפני הצמצום, וואס זי לייכט אחר הצמצום, אזוי ווי זי איז אין סוף, ממילא קען זי ניט זיין בבחינת פנימיות אין די עולמות ווייל זי איז בלי גבול, איז זי בחינת סובב ומקיף, און דאס איז די ערשטע המשכה, ובחינת הקו, די צווייטע המשכה בחינת ממלא כל. אזוי האבן מיר פריער געלערנט. און וואס איז די שאלה? אז איז האבן מיר פארשטאנען, וואס האבן מיר פארשטאנען? פאראן אין סוף שלפני הצמצום. איז פאראן איין אופן וואס דער אין סוף שלפני הצמצום ווערט נמשך דורכ'ן צמצום, ממילא ווערט ער מידה וגבול. און פאראן א צווייטער אופן אז דער אין סוף שלפני הצמצום לייכט אין עולמות ניט דורכ'ן צמצום, עוקף דעם צמצום, בלייבט ער אין סוף. דאס הייסט אז ביידע קומען, ביידע המשכות קומען, מיר ווייסן אין סוף שלפני הצמצום פאראן איין בחינה אין סוף שלפני הצמצום, וואס דאס איז בלי גבול, אין סוף שלפני הצמצום איז לפני הצמצום, דאס איז דאס איז בחינת בלי גבול אין סוף. פון דעם קען קומען א בחינה וואס גייט דורך דורכ'ן צמצום ווערט זי מידה וגבול, און פון א בחינה ווי זי גייט דורך ניט דורכ'ן צמצום בלייבט זי אין סוף. אזוי אזוי איז משמע פון פריערדיגן מאמר, אזוי אזוי האבן מיר פארשטאנען. נו איז דאך איז דאך וואס איז די שאלה דא? מאחר דשניהם נמשכים מאין סוף שלפני הצמצום, ביידע קומען דאך פון די זעלבע בחינה פון אין סוף שלפני הצמצום, איז למה זה בחינת אין סוף וזה בחינת גבול. איי מיר האבן נאך פארשטאנען, תלוי, אין לך ביידע המשכות קומען פון איין שרש. לפני הצמצום, אבער ס'קען זיין די המשכה גייט דורך דורכ'ן צמצום, יעמאלט ווערט זי מידה וגבול, און קען זיין ווי עס גייט ניט דורכ'ן צמצום. איז וואס איז די שאלה? למה זה בחינת אין סוף, למה זה בחינת גבול, ווייל דאס, למה זה בחינת אין סוף, ווייל דער גייט נאר דורכ'ן צמצום, ניט דורכ'ן צמצום, וזה בחינת גבול גייט יא דורכ'ן צמצום. ניין, איז דא וואס איז די שאלה איז דאס? דאס איז דאס אט די הנחה, די הנחה ווי מיר לערנען איצטערט, איז א דבר המופרך. דבר המופרך. ס'קען נישט זיין אזא מין זאך ממה נפשך. אויב ס'איז דא א צמצום, און דער צמצום איז א צמצום וואס ער איז מסתיר, ער איז מסתיר אויף אין סוף שלפני הצמצום, איז וואס איז פשט אין סוף גייט יא דורכ'ן צמצום גייט נישט דורכ'ן צמצום, איז וואס איז תלוי? ס'איז דאך דא א צמצום. ס'איז דא א צמצום, דער רב איז זיך מצמצם, און אמאל גייט דער גייט די השכל דורך דורכ'ן צמצום, גייט עס נישט דורכ'ן צמצום. מ'קען זאגן אז ער. אז ער מאכט אויס צמצום, אבער ס'איז דא דער צמצום, איז נישט שייך צו זאגן מ'איז עוקף דעם צמצום, איז דאס א מין זאך, ס'איז דא א צמצום. דאס הייסט. ווער פרעגט די שאלה? ניין, איך מיין צו זאגן, דאס איז די הנחה דא, ניין, אט דער, אט דער ביאור וואס מיר, מיר ווילן דאך מסביר זיין. אז ביידע המשכות קומען טאקע פון זעלבע פון די זעלבע בחינה פון אור אין סוף, און שאלה ס'גייט דורך דורכ'ן צמצום, איז נישטא אזא מין זאך אז ס'גייט דורך אז די זעלבע המשכה אמאל גייט זי יא דורך דורכ'ן צמצום און אמאל זי איז זי עוקף דעם צמצום אמאל גייט זי נישט דורכ'ן צמצום, ממש אויב ס'איז דא א צמצום גייט זי דורכ'ן צמצום. מ'קען נישט ס'איז דא אזא ווארט אזא. ס'נישטא אזא זאך אז ס'זאל נישט דורכגיין דעם צמצום, דאס איז די שאלה. ס'קען ס'קען זיין יא דורכגיין אבער אויב ס'גייט דורך דעם צמצום איז דער צמצום נישט מסתיר אויף די דרגה דאס אלעמאל בלייבט אין סוף. אדער ס'גייט. קען זיין איין דרגה וואס א חלק זאל זיין דעם צמצום א חלק נישט. יא יא, אמאל גייט צו די זעלבע דרגה, אמאל דער צמצום פארשטעלט אויף איר, און דער זעלבער צמצום, די זעלבע דרגה, אמאל פארשטעלט ער נישט. דאס איז נישט קיין ווערטער, דאס קען מען שוין זאגן. די ווייטער שאלה, ווייטער זעלבע זאך שאלת חכם וחצי תשובה, מוזן מיר זאגן, אויב מיר, אויב מיר זאגן טאקע אז. ס'קומט אלץ פון לפני הצמצום ביידע בחינות, דארפן מיר זאגן אז ס'איז פאראן אין לפני הצמצום גופא צוויי מדריגות, פאראן צוויי מדריגות, ממילא קען מען יעמאלט קענען מיר טראכטן, קען זיין אזא אפשרות אז פאראן אזא מד, ס'איז דא צוויי מדריגות און ס'איז דא א צמצום, אבער פאראן אזא מדריגה וואס דער צמצום פארשטעלט אויף איר, און זי ווערט טאקע נשתנה און זי ווערט מידה וגבול, פאראן אזא מדריגה וואס דער צמצום פארשטעלט ניט אויף איר, איז דאס גבול אין סוף. וואס איז פשט? פארוואס? אזוי דארף מען, אזוי דארף מען פארשטיין, אזוי דארף מען פרואוון טראכטן. ס'איז על דרך ווי געזאגט אויף די ערשטע קשיא, מיר אויכעט פארשטאנען אביסעלע, אז מען דארף זאגן, די ערשטע קשיא האט אונז אויכעט צוגעבראכט צום שטיקעל מסקנא, אז מען דארף זאגן אז לפני הצמצום גופא פאראן צוויי מדריגות. איין מדריגה איז חכמה יש מאין, און די קשיא ברענגט אונז אויכעט צו צו אזא מס צו אזא כיוון, אזא מהלך וואס מען דארף טראכטן, זעט אויס אז לפני צמצום גופא פאראן צוויי מדריגות, איין מדריגה דער צמצום פארשטעלט אויף איר, און פארשטעלט נישט, פארוואס? כ'מיין וואס ממה נפשך, ס'איז דא א צמצום. פארוואס איז דא פראטעקציע? וואס איז דאס? נאר נישט אויב ס'איז פארשטעלט פארשטעלט עס. ניין. נו, אז מיר האבן א כלל, און דאס האט מען אויכעט געניצט אין פריערדיגן מאמר, אז יעדער, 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 יעדער ציצה, פרעגט א לשון אין גמרא, מין במינו מחריב ביה, מין שאינו מינו לגבי זבחים, לגבי קרבנות, מין במינו מחריב ביה, א צמצום, א הפסק, איז מפסיק אין זיין אין מין. א הפסק איז ניט מפסיק אין א זאך וואס איז ניט אין דעם מין פון דעם הפסק. וואס למשל, אז דו ווילסט, אז עס איז דא א וואנט, און דו ווילסט איבערפירן דעם טיש דורך די וואנט, קען מען ניט. פארוואס איז דא א וואנט? די וואנט פארשטעלט. קענסט נישט דורכפירן דעם טיש דורכן וואנט. אבער טאמער רעדסטו אויפן קול, און פון צווייטן זייט, פון צווייטן זייט פון די וואנט געפינט זיך אימיצער און הערט דיך, קען ער הערן דיין קול. טאמער רעדסטו אויך וועט ער הערן דעם קול. איי ס'איז דאך דא א וואנט, וואס די וואנט איז דאך מפסיק. די וואנט איז מפסיק אזא גש, אזא אזוי ווי די וואנט, די וואנט איז א גשמי'דיגע חציצה, איז ממילא אויף א גשמי'דיגע זאך ווי א טיש וואס חוצץ. אבער א קול, וואס א קול איז א רוחניות'דיגער ענין, איז ממילא די וואנט ניט חוצץ, ווייל עס גשמי איז חוצץ אויף גשמי, גשמי איז חוצץ אויף רוחני. קען אויב די וואנט פארשטעלט א שכל קען ניט איבערגיין צווייטן זייט. און ווי אפילו א שכל, ווילסט איבערפירן א שכל פון דאנען צו שכל קען, ווי קען שכל איבערגיין די וואנט? ס'איז ניט קיין סתירה, ווייל די שכל, וואנט איז א חציצה אויף גשמי, ס'איז אויף רוחני. מיר מרחיב זיין דעם ענין, מיר זאגן, און וואס קען יא זיין א חציצה אויף רוחניות? די חציצה איז אויכעט א רוחניות'דיגע חציצה. אט למשל, מיר זאגן אז דער מח הגשמי איז א כלי אויף שכל, פארוואס? ווייל דער מח האט אין זיך עפעס א לחלוחית, א ספעציעלע איידלקייט, עפעס א לחלוחית, אזוי לשון איז לחלוחית, ווייסט פונקט וואס דאס מיינט, אין מח איז עפעס פאראן עפעס א ספעציעלע איידלקייט, וואס די איידלקייט איז א כלי צו שכל. קענסטו קומען און זאגן אז ביי איינעם וואס די איידלקייט איז פארגרעבט געווארן, איז ממילא שטערט דאס אז דער שכל זאל נישט קענען לייכטן אין מח. אה, פארוואס? ווייל די לחלוחית איז אויכעט עפעס א רוחניות'דיגע איידלקייט, ממילא איז דאס איז דאס חוצץ אויף שכל וואס איז א רוחני, רוחני איז חוצץ אויף רוחני. און טאמער וועסטו קומען זאגן ווייל דער איז האט זיין מח איז עפעס א פאר'טעמ'טער מח, די לחלוחית איז אוועק געגאנגען, איך ווייס ער האט געגעסן אסאך פלייש, ער האט געגעסן תאוות, איך ווייס ער האט אנגעגעסן זיך, איז די לחלוחית אוועק געגאנגען, איז דא א חציצה אויף שכל, שכל קען ניט לייכטן ביי אים אין קאפ, פאר'טעמ'ט געווארן, טמטום המח, וואס איז געווארן. וועסטו זאגן אז דער איד וועם קען אין זיין מח ניט לייכטן די אמונה אין אייבערשטן קען ניט לייכטן. ער קען ניט האבן קען ניט קיין כלים צו אמונה. האט דאך א טמטום המח, האט א האט א חציצה. ניין ס'איז ניט ריכטיג. חציצה איז טאקע לחלוחית איז פארטעמט געווארן ס'איז א חציצה אויף רוחניות אויף שכל. אמונה איז געטליכקייט. געטליכקייט איז ניט קיין ניט קיין גשמי און ניט קיין רוחני. איז דאס ניט קיין סתירה אז אז דער איד מיט דעם טמטום המח זאל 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 ביי אים לייכטן אמונה פשוטה אין קאפ. קען א פולער מאמין, אמת'ער מאמין. איי האט א פארגרעבטע קאפ? ס'איז פארגרעבט די רוחניות איז פארגרעבט, אבער אבער עס אין אמונה איז אלוקות, אז דעם זאגט אלטער רבי, אין גשמי ורוחני חוצץ לפניו יתברך, הגם דער אור איז ניט גשמיות אזוי ווי גשמי ניט קיין חציצה, די וואנט ניט קיין חציצה אז זאל דורכגיין געטליכקייט, איז רוחניות אויך ניט קיין חציצה. וואס איז יא חציצה? כי מעוונותיכם היו מבדילים. וואס איז עוונותיכם? עוונותיכם ניט קיין חציצה רוחנית. אין בעיה רוחנית אין ניט קיין כשר'ע פלייש ניט קיין רוחנית'דיגע בעיה. ס'איז א בעיה פון רצון העליון. ס'איז א בעיה פון געטליכקייט. ס'איז היפך הרצון. זה בעיה זה בעיה אלוקית לא זה חציצה אלוקית לא חציצה רוחנית. ס'איז א געטליכע חציצה. די בעיה איז דארט ניט א פארגרעבטע רוחנית. ס'איז עס פעלט רצון העליון דארט. היפך הרצון העליון. כי מעוונותיכם היו מבדילים איז א א א געטליכע חציצה איז חוצץ אויף אלוקות. מיר האבן א פלאך צו פון דעם נעמען מיר ארויס א יעדע חציצה חוצץ אין איר מין. איז ממילא אזא ווארט איז געווען אויכעט אין פריערדיגן מאמר נאר דערמאנען אז די פרסה וואס איז דא צווישן א"ק מיט אצילות. איז איז מפסיק נאר לגבי אצילות, נאר לגבי בי"ע, לגבי אצילות איז ניט מפסיק. אזוי האט ער געזאגט דארט. פארוואס ממה נפשך אויב די אויב די פרסה געפינט זיך צווישן א"ק מיט אצילות וואס איז ניט וואס איז ניט חוצץ וואס איז ניט מפסיק אויף דאס זעלבע ווארט. אה. איז דארט מיר זאגן דעם פשט פאר די פרסה מיר זאגן אז די בחינה פון געטליכקייט וואס גייט לייכטן אין אצילות דאס איז א א א א העכערע בחינה מער ווייניגער מצוייר ווייניגער גבול מער מער א פשיטות'דיגע בחינה א מופשט'דיגע בחינה ניט אנגעטון אין קיין ציור איז די פרסה וואס די פרסה איז ענין פון גבול מיט א ציור ניט חוצץ אזוי ווי גשמי ניט חוצץ אויף רוחני. מה שאין כן לגבי די בחינה בחינה פון אלוקות וואס גייט לייכטן אין בי"ע, וואס דאס איז א מוגבל'דיגע בחינה, א מצויר'דיגע בחינה, אויף דעם די פרסה יא מפסיק, דער זעלבער כלל. וואס דארף מען זאגן דא אויכעט דעם זעלבן ווארט? ווען מיר זאגן אין הכי נמי אז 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 ס'איז דא אזא בחינה אין וועלט וואס דער צמצום איז אויף איר מפסיק, פאראן א בחינה אין וועלט וואס דער צמצום איז אויף איר ניט מפסיק, דארף מען זאגן אז ס'איז דא אין לפני צמצום גופא צוויי בחינות, צוויי דרגות. פאראן א דרגה אין אלוקות וואס זי איז מער שייכות צו גבול און צו ציור, איז לגבי די דרגה דער צמצום מפסיק און די צמצום איז מגביל, און זאל ווערן א מידה וגבול. מה שאין כן די העכערע פאראן נאך א דרגה זעט אויס גרעסער און טיפער אזא מין זאך. אבער די שאלה איז. די שאלה ברענגט אונז צו צו זאגן אזא מין ווארט, פון זאגן לפני הצמצום פאראן צוויי בחינות. פאראן א בחינה פון גבול וואס לגבי איר דער צמצום מין במינו איז ער מפסיק, פאראן אזא בחינה פון אין סוף וואס איז בחינה בלי גבול, איך ווייס נישט פשיטא, איך ווייס נישט פונקט וואס דאס איז, מיר ווייסן וואס דאס איז, קומט צו אזא בחינה וואס לגבי איר איז דער צמצום ניט מפסיק. אזוי מוז מען זאגן ווייטער איז זיכער די זעלבע, די קשיא ברענגט אונז צו. אזוי ווי די פריערדיגע קשיא צו זאגן אז ס'איז דא למעלה צוויי בחינות, און די בחינה וואס לגבי בסדר. יא, ס'איז די זעלבע צמצום, אבער פאראן אזא בחינה אזוי ווי די פרסה פון פאראן אזא אור, אזוי ווי דער שכל. רוחניות וועט ניט דורכגיין דורך דעם חציצה פון די גראבקייט זיינע. אלקות וועט דורכגיין. אזוי ווי די וואנט, די גשמיות וועט ניט דורכגיין דורך די וואנט, און דער שכל אדער דער קאפ וועט יא דורכגיין, ווייל עס איז ניט מין במינו. דארף מען זאגן, פאראן דרגות אין פון צמצום, איז דאס זאל זיין וואס ווערט פרק הקשיא, וואס? אפילו אין אלוקות גופא איז זיכער דא א דרגה אין אלוקות וואס האט א צמצום איז ווייסט. יא, זיכער, יא, בסדר. פאראן אלוקות גופא א דרגה פון שייכות צו גבול, צו ציור. איז איז לגבי צמצום מפסיק לגבי פאראן א דרגה אין אלקות וואס איז פשיטות און אין סוף אבער מיר מיר ווייסן ניט פון דעם און מיר ווייסן ניט פון דעם און נאך מערער ניט נאר מיר ווייסן ניט נאר ביי אונז איז לכאורה בפשטות ווי א הנחה אז ס'איז ניט אזוי אף על פי אז מיר ווייסן אז ס'איז פאראן אין אלקות איז פאראן בלי גבול און ס'איז פאראן גבול, דאס ווייסט מען עבודת הקודש, דאס איז ברור, און ווייסט מען פון דעם ענין דא פריער אויכעט, פאראן דער אין סוף, פאראן די רשימו, רשימו איז א כח הגבול, כח ההעלם, דאס האט מען שוין די גאנצע צייט גערעדט דא אז ס'איז דא אין צמצום הצמצום איז פאראן גבול און בלי גבול. מיר ווייסן מיר ווייסן יא אז ס'איז דא צמצום מדריגות, מיר ווייסן אז ס'איז דא אור אין סוף, וואס און פאראן דער כח ההעלם, דער כח הגבול, און לפני הצמצום דער אין סוף זיך מתגבר אויפן כח הגבול, נאך דער כח מתגבר אויפן כח הבלי גבול, מיר ווייסן אז ס'איז דא צוויי מדריגות לפני הצמצום, דאס איז קיין חידוש, פון וואס וואס איז דער גאנצער שטורעם דא? אבער מיר ווייסן קלאר אז דאס איז צוויי בחינות טאקע, איין בחינה איז א בחינה פון אור, איין בחינה איז א בחינה פון כלים. ס'איז איין בחינה, ס'איז א בחינה פון גילוי ריכטיגער געזאגט, איין בחינה איז א בחינה פון העלם, דאס ווייסן מיר. פאראן אלקות, פאראן דער כח וואס ווערט נתגלה, און פאראן דער וואס ער פארשטעלט אויף זיך, קען מאכן זאכן וואס פארשטעלן אויף אים. דאס ווייסן מיר עבודת הקודש, דאס ווייסן מיר פון, יא דאס ווייסן מיר. אבער דא ווילן מיר רעדן, ס'איז דא צוויי דרגות אין אור גופא. וואס מיר דאס מיר זאגן ס'איז דא צוויי בחינות אין די צוויי בחינות המשכה של מידה וגבול המשכה של פון פון אין סוף דאס איז דרגות אין אור דאס אלץ אין אור גופא דאס הייסט אין גילוי גופא דאס איז לכאורה. ס'איז נאך פשוטער אז ס'איז ניט אזוי. ווי זאגט ער אין אתר דעם לשון דכל גילוי הוא בלי גבול, אז מ'רעדט ביים אייבערשטן גילוי דאס בלי גבול, אז דער אייבערשטער ווערט נתגלה ווערט ער נתגלה, איז ער בלי גבול. קום ווילסטו זאגן אז אין אור גופא איז פאראן צוויי בחינות, דאס איז לכאורה א דבר דאס איז א דבר מחודש, דאס איז נישט קיין דבר, דאס איז היפך פון די הנחה הפשוטה. און דערפאר אבער פון די פון די אלע הכרחים זעען מיר, מען מוז מיר זאגן אז ס'איז יא פאראן אלוקות, אבער שאלה איז ווי קען דאס זיין און וואס איז דאס? אט דאס איז די בעיה. נו, זאלן מיר לערנען וואס ברענגט ער ווייטער, אך ענין הוא דאינהו דמה דיתא בזוהר ובתיקונים. אור אין סוף הוא למעלה עד אין קץ ולמטה עד אין תכלית. ולכאורה אינו מובן איך שייך מעלה ומטה באור אין סוף. דאס אור אין סוף גייט אויף אור אין סוף. דאס גייט ניט אויף אויף אור אויף גילוי און העלם. גייט ניט אויף בלי גבול מיט גבול. ס'איז אלץ אור אין סוף. סאו אויב אין סוף גופא איז פאראן איז דא דאס זעען מיר איידער מיר גייען בכלל אריין אין די גאנצע שאלה אדער די גאנצע ענין אבער זעען דא אין כיוון אז טאקע פאראן אך ענין וואס אויך אין קומט דא קומט שוין דער תירוץ רעדט ער ווייטער קשיות ער ברענגט נישט קיין תירוץ אך ענין דאס איז א תירוץ יא ווייל דא זעען מיר טאקע אז ס'איז פאראן אין אור אין סוף צוויי בחינות. למעלה עד אין קץ ומטה עד אין תכלית, אלץ אין אור אין סוף, ס'איז פאראן אין אור צוויי בחינות. מיר ווייסן פונקט וואס דאס איז, אבער מיר האבן שוין א אסמכתא, דא בייט זיך שוין ביי אונז די הנחה, מיר זעען קלאר אז ס'טאקע פאראן צוויי בחינות. אפשר איז דער נהג אין איין סעקונדע, בסדר? האלא? כן? אתה נהג? כן, 3:15. בשערי ישראל פינת פינת אלעזר המכבי. 3:15. אה? ווי? ניין צוויי. יא, איך ווייס נישט פונקט וואס לאנג, אבער ס'איז זעהן עס האט זיך אין אור אין סוף גופא, יא. דאס פרעגט ער, דאס פרעגט ער גלייך. ער האט א קשיא סא מיר פארשטיין דאס ניט אבער מיר זעען שוין די אסמכתא און דאן ווערט נתחדש ביי אונז די הנחה אז טאקע דא אין אור אין סוף צוויי בחינות. דאס איז די גאנצע ביידע קשיות וואס מיר האבן פריער געלערנט וואס לכאורה ברענגט אונז צו אזא מין מחשבה איז זאגט טאקע אך ענין הוא ס'איז טאקע דא צוויי בחינות דארף פארשטיין וואס דאס איז. פרעגט ער אויף דעם גופא פרעגט ער קשיות וואס פרעגט ער? לכאורה. אינו מובן איך שייך מעלה ומטה באור אין סוף. און מיר זאגן אין סוף איז דא למעלה עד אין קץ מטה עד אין תכלית, קומט דאך אויס אז דער סוף איז געבויט געווארן פון מדריגות. זאגט אז שכל, אז שכל האט אסאך מדריגות, ער האט העכער און טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער, און קען דעם זעלבן שכל מסביר זיין נאך נידריגער נאך נידריגער נאך נידריגער, פאראן מעלה ומטה. קומט עס אין אין סוף. פאראן ריבוי מדריגות אין אין סוף, דא מעלה און מעלה שבמעלה, מעלה מה נאך העכער, און פאר מטה נאך מער מעלה. פרעגט ער א קשיא אויב ס'איז אין סוף, איז יעדע, פון יעדע נקודה איז אין סוף. אויב דו זאגסט מעלה ומטה, אז דער מעלה איז ניט קיין מטה, און דער מטה איז ניט קיין מעלה, און דער מעלה מעלה איז ניט קיין מעלה, איז מעלה מעלה. הייסט דאס אז יעדער מדריגה איז א מדריגה מוגבלת, דאס איז מעלה ניט מטה, דאס איז מטה ניט מעלה, איז דאס מוגבלת. איז דא מוזט וועלן לערנען פשט אויף דאס גופא, וויל דער זוהר זאגן אז ס'איז פאראן בלי גבול מדריגות, פאר מעלה ומטה איז טאקע גבול, ס'איז אלץ געבויט געווארן פון חוליות פון גבול, חלקים מוגבלים, אבער ס'איז פאראן אזעלכע חלקים בלי גבול נאך. אויף דעם זאגט ער אין ערך מצותיך דעם לשון מוסכם מכל החוקרים שמריבוי גבולים וועט קיינמאל נישט זיין קיין לא יבא בלי גבול, ס'וועט קיינמאל נישט ווערן פון ריבוי גבולים בלי גבול, זאגן איינס איין שקל נאך א שקל נאך א שקל מיליאן שקל נאך מיליאן נאך מיליאן קיינמאל נישט ווערן קיין בלי גבול שקלים, ווען? ווען גייט עס איבער אז ס'איז מיליאן איז דאס גבול, ווען ווערט עס בלי גבול? ס'ווערט צוויי מיליאן, ס'איז א מיליארד, ווען? פון ריבוי גבול קען מען זיין קיין בלי גבול. בלי גבול איז פשט ס'איז אנדער מהות. ס'איז נישט געבויט געווארן פון גבול. מוסכם בכל החור, ס'איז א דבר השכלי, מובן. ממילא קען מען איז ממילא זאגט ער אין סוף למעלה עד אין קץ למטה עד אין תת בלי גבול הייסט אז דאס איז ניט מורכב פון חלקים. און וואס האט מעלה ומטה דארט? וואו קומט מעלה ומטה אין אין סוף? וגם דער רבי איז מסביר דא ברענגט ער א ביאור פון וואס איז די צווייטע קשיא, די צווייטע קשיא איז א מסובכ'דיגע, דער רבי מסביר אזוי, טאמער וועסטו וועלן זאגן פשט אין תיקוני זוהר, תיקוני, דאס וואס ער זאגט מעלה ומטה גייט עס ניט אויף אור אין סוף אליין, עס איז דא דרגות אין אור אין סוף, א דרגה פון מטה, א דרגה פון מעלה, און מעלה ומטה גייט אויף עולמות, אין עולמות איז אויך דא מעלה ומטה, פאראן בי"ע, פאראן אצילות, למעלה מאצילות. קען מען זאגן אז אין עולמות איז דא מעלה ומעלה און ס'איז דא מטה ומטה. אויף דעם קומט תיקוני זוהר און זאגט אז אור אין סוף ווייל ער איז אין סוף, ער איז בלי גבול, ביי אים ניטא קיין חילוק פון מעלה ומטה, ממילא ער געפינט זיך אומעטום, ער געפינט זיך אומעטום סיי מעלה ומטה בשווה, ווייל ביי אים ניטא קיין מעלה ומטה איז ער געפינט ער זיך אומעטום בשווה, ווייל ער איז אין סוף. וואס איז דארף מען וויסן דאס הייסט אז אין סוף לייכט אין מעלה ומטה, לאמיר זאגן מיר האבן בי"ע און אצילות למעלה מאצילות, מיר האבן אלף אלפים מדריגות לאמיר זאגן. ס'איז מעלה ומטה, העכער און העכער, נידעריג נאך נידעריג. און אין סוף לייכטן די אלע מדריגות, פארוואס ווייל ער איז אין סוף? פארוואס ער לייכט אין אלע מדריגות? ער לייכט אין יעדער מדריגה לפי דרגתו, אין בי"ע לייכט ער לפי די דרגה פון בי"ע, אין אצילות לפי דרגה פון אצילות, איז אין קיין אין סוף. דאס איז דאך למעלה מכל עלמין, ס'איז ניט קיין אין סוף. אז זאגט אין סוף למעלה הייסט עס אז ער לייכט אין אלע מדריגות ווי ער איז אין סוף, ער קומט אין אלע מדריגות און ער איז אין סוף. ווי קען דאס יעמאלט זיין? וואס דארף וואס דארף כאפן יעמאלט? אויב אין סוף קומט ער אין אלע מדריגות ווי ער איז אין סוף, איז וואס טוט זיך וואס טוט זיך אין בי"ע און אצילות אז ס'לייכט אין סוף אין אלע מדריגות? איז אדער מיר וועלן זאגן אז ער לייכט ער געפינט זיך בבחינת מקיף, זיי פילן גארנישט, ער ער געפינט זיך אויף אן אופן פון העלם וואס זיי פילן אים נישט, ער בלייבט העלם, ווייל ס'הייסט ער מצידו קען לייכטן אומעטום, אבער זיי פילן אים בכלל נישט, קענסט זאגן אזא ביאור. אדער דו וועסט זאגן זיי פילן אים יא, איז ממילא ווייל עס לייכט אין זיי דער ענין פון אין סוף, ווערן זיי אויכעט נכלל אין אין סוף, ווערן זיי נתבטל, ווערט נתבטל זייער גאנצער ציור און עס לייכט אין סוף. ווערט אויס מעלה ומטה. ווערט אויס מעלה ומטה. אדער עס בלייבט מעלה ומטה אז ס'לייכט אין זיי, אדער ווערט אויס מעלה ומטה, וואס קען זיי ביידע פיין. אבער וואס. וואס וויל די תיקוני זוהר זאגן אז אין סוף ער מצידו קען זיין אומעטום, ער מצידו איז דא אין אצילות און אין בי"ע, ער געפינט זיך אומעטום בשווה, ער איז אין סוף, לייכט ער אומעטום אזוי ווי ער איז, דאס איז די הפלאה. איין סעקונדע, איין סעקונדע, ביסט גערעכט. ווער ס'איז ער מצידו איז ער געפינט זיך אומעטום ווייל ער האט נישט די הגבלות פון מעלה ומטה בן בשווה, ער געפינט זיך אומעטום. קען זיין אז גוף קען זיין צוויי אופנים, אדער בהעלם יעמאלט פילן זיי דאס ניט, בלייבן זיי וואס זיי זיינען די עולמות, דער מעלה ומטה, אבער אין סוף געפינט זיך ער מצידו איז פאראן דא, ווייל ווער איז משנה? אדער וואס זאגן אז ער לייכט אין זיי בגלוי, ווער ווער איז דען נתבטל? וואס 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 איז דער וואס איז דער חידוש? וואס איז דער ווארט? דער ווארט איז אז אין סוף ער רעכנט זיך ניט קיין מעלה ומטה, ער רעכנט זיך ניט מיט מעלה ומטה. דאס איז דער ווארט. בסדר, ס'איז א גוטער ווארט. איז דאס אויף וואס פרעגט איר? וואס איז די קשיא דא? גם ואחר דאין סוף למעלה עד אין קץ למטה עד אין תכלית דאס מיינט מיר מיסטער גערעדט. אז ער געפינט זיך אין מעלה עד אין קץ, געפינט ער זיך דארטן וואו ער איז אין סוף, און ער געפינט זיך אין מטה עד אין תכלית וואו ער איז אין סוף, אם כן הרי לא יש חילוק בין מעלה ומטה, און דאס דער גאנצער ווארט אז ס'ניטא קיין מעלה ומטה ווייל ער איז אין סוף, והוה ליה למימר אז ער איז אין סוף לא סתר פנים מיניה. מעלה ומטה, ס'איז מעלה און ס'איז מטה, און ער לייכט אין מעלה ומטה. ס'איז א אנדערע חידוש. נישט דאס איז דער ווארט. דער ווארט איז צו זאגן פארקערט, אז אין סוף לייכט אומעטום ווערט אויס מעלה ומטה. נאר וואס איז דער חידוש? אז לא סתר פנים מיניה. אז אומעטום איז ער פאראן, ער איז אין סוף, סיי מעלה איז ער פאראן, סיי מטה איז ער פאראן בשווה ממש, לא סתר פנים מיניה. אט דאס איז די הפלאה. די הפלאה איז אלץ מצידו, נישטא דא קיין התייחסות צו מעלה ומטה. ער געפינט זיך אין מעלה, פארקערט, גאנצע ווארט ס'ניטא קיין מעלה ומטה. פון זוהר איז משמע דארט אז ער לייכט אין מעלה, איז זיך מתייחס צו מעלה, זיך מתייחס צו מטה, ווייל ער איז אין סוף קען ער זיך מתייחס זיין צו אלעמען. אבער איז דאס ניט אפשר, איז דאך ניט אזוי. וואס מיינט דא דער צד מעלה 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 עד אין קץ? אויב עס איז גבוה איז נישט קיין קץ. ס'איז א שאלה. מ'קען עס זען אין דעם לשון פון רבי אין הערה 19. הערה 19. רעד וואס ונח עליו שם. הערה 19. ולכאורה אפשר לומר שענין מעלה ומטה בעולמות, לא באין סוף. הפירוש דאין סוף למעלה ולמטה וכו' הוא שהוא נמצא ומתפשט בכל הדרגות ובכל העולמות. מעלה עד אין קץ מטה עד אין תכלית. על פי זה אבל אומר לא סתר פנים לא למעלה ולמטה שמחלק לשני עניינים, מעלה ומטה. אה? ס'בלייבט מעלה ומטה. טאקע מעלה, ווען עס נתבטל מעלה ומטה ווערט נתבטל. אויב וואלט נתבטל ווערן למעלה, אויב וואלט נתבטל ווערן למטה, דאס האט נישט די זאך, ס'איז נישט די זאך. לא, אבער נאר דער פשט איז אז אז ער פילט נישט איז זיכער אזוי, איז זיכער דער פשט איז. דו ווילסט מיר גיין נאכן סוף אזוי? מיר גייען מעלה ומטה. בסדר, אבער אפילו אז ער פילט אים נישט איז ער דא. איז וואס צו טון אויב מעלה ומטה? אפילו אויב ער פילט אים יא, דער פשט איז אז ער ווערט אויס ווערט מעלה ומטה ווערט נישט מער. זאגן למשל, א רב מיט א רב מיט א תלמיד, א רב האט צען תלמידים, צען דרגות, רב מיט העכערע תלמידים מעלה למעלה פאר תלמידים פון מטה למטה, ווייל מעלה מן הממוצע למטה מן הממוצע. איז דארף מען פרעגן יעדער איינער לפי זיין דרגה, ניט וועט ער ניט וועט ער גארניט אויפטון. טאמער דער רב וויל רעדן ענינים פון אמונה למשל, ניט קיין שכל, די אמונה. מחזק זיין די אמונה ביי די תלמידים. איז נעמט זיך, זיי דארף איינטיילן די כיתה אויף צען כיתות, יעדער איינעם זאגן אן אנדער שיעור. קומט צו אמונה, רעדט ער אלע צען כיתות, אלע צען דרגות, אלע צען דרגות רעדט ער צוזאמען. וועסטו זאגן אז ער איז למעלה מעלה מטה מטה? דער ווארט איז אז ביי אים ניטא בכלל קיין התייחסות צו מעלה מיט קיין מטה, ווייל אין אמונה איז נישט שייך קיין מעלה ומטה אין אמונה, ניטא קיין חילוק פון מעלה ומטה, ממילא זענען זיי אלע בשווה. וויאזוי זאגן דעם ווארט אז לא סתר פנים מיניה דאס גופא אז ביי אים איז אלץ בשווה, זאגסט אין סוף. לא סתר פנים מיניה, וואס וואס לא סתר פנים מיניה? אז ער קען לייכטן אומעטום בשווה. רעדט צו אמונה, האסטו צען דרגות פון תלמידים, רעדט צו אלעמען בשווה. ווייל ס'איז ניטא קיין מעלה ומטה. און דאס איז די מעלה זיין אז ס'איז העכער פון מעלה, אז ס'איז העכער פון מעלה ומטה. קענסט נישט זאגן, יא קלאר, ער זאגט א שיר, ער זאגט א שיר סיי צו מעלה מעלה סיי צו מטה מטה, ער זאגט נישט צו מעלה נישט צו מטה. וואס איז דער פשט? זאג אין סוף לייכט מעלה מעלה, לייכט ווייל ער איז אין סוף, ווען מען טאקע מעלה מטה. וואס די כבוד די מעלה וואס איז פארבונדן ווען ביי אים איז טאקע די הגבלות. קלאר, ניין? טוב, בסדר. אבער וואס? און דא פארשטיי מיר אויכעט פון זוהר אז טאקע דא צוויי דרגות אין אין סוף. כ'וויל זאגן א ווארט, ניט נוגע צום פשט דא, אבער דאס איז נוגע צום כללות הענין, צו וויסן, פארקערט, ס'איז שייך צום סוף הענין, צום סוף פון המשך, צו אדם כי יקריב, צו עמך, כי יקריב, אבער גוט צו וויסן די נקודה צו וואס צו וואס דער המשך פירט דא. אויף די קשיא וואס ער פרעגט איצטער, ווי קומט אין סוף מדריגות, ס'איז פאראן מדריגות אין אין סוף, און ס'האט איין נקודה, ווי דו וועסט עס מסביר זיין איז אין סוף מיינט דאס אזא גילוי און דאס איז אנדערע גילוי. דאס איז א גילוי פון מעלה, דאס איז א גילוי פון מטה, ווייסן וואס דאס איז. ווייטער מובן, איז דער גילוי איז א גילוי פון מעקן גילוי פון מטה, דער איז א גילוי פון גילוי פון דאס איז נישט קיין אמת'ער אין סוף. וואלסטו זאגן, ס'איז דא צוויי תנועות, ביידע זענען בלי גבול, ס'איז פארהאן א תנועה פון מעלה און א תנועה פון מטה. איז דאס ווייטער איז דאס ווייטער התחלקות, די מעלה די תנועה פון מעלה איז ניט קיין מטה, דאס איז א תנועה איז א מוגבל'דיגע דאס איז א תנועה נאר אויף למטה א תנועה נאר אויף מטה. לכאורה ווי דו וועסט וועלן מסביר זיין דעם ענין פון מעלה און מטה, וועט עס לכאורה בלייבן א בלייבן בלייבן ס'איז א התחלקות דא, און דאס איז ניט קיין אמת'ער אין סוף. דער מעלה איז ניט קיין מטה, איז דאס ניט קיין צוויי מדריגות נאר דאס איז צוויי תנועות. צוויי מדריגות איז טאקע ממש מעלה ומטה ס'איז א גבול. פון צוויי תנועות עפעס אנדערש. די צוויי ביידע זענען בלי גבול, דער איז א בלי גבול אויף ירידה למטה, א בלי גבול אויף עליה למעלה. ביידע זענען זיי אין סוף. אבער ווייטער נישט קענען זיי אין סוף. דער מעלה די תנועה פון מעלה איז נישט קיין תנועה. ווי קען ווי קען דאס זיין? מיר ווילן עס מקדים זיין די די ס'מאוחר למוקדם, מיר ווילן מסביר זיין וואס די דארף האבן סבלנות צו וויסן, ווארטן ביז איך ווייס נישט ביז. נאך דריי מאמרים פון האלב יאר וואס איז נעמען האבן סבלנות אבער פון עס מען קען אוועקלייגן ביי זיך הנחה אויב מיר אויב מיר פארשטיין למשל די מושג פון יכולת אויב מיר ווייסן מיר פארשטיין פאראן אזא מושג פון יכולת. איך וואס איז יכולת? יכולת איז די איז דאך נישט קיין מציאות. פארהאן א כח און א יכולת. כח איז א כח נישט א מציאות. מ'זאגט אז א נפש האט א כח פון שכל, אפשר א נפש האט עפעס א בחינה וואס איז שייך צו שכל. יכולת איז די פשט, איך האב קיין שום איך בין א פשוט לגמרי. איך האב א יכולת צו קענען זאל קענען ווערן א צל, קענען ווערן א ספירה, קענען ווערן א כח, ווערן א ציור. איז אין יכולת קען איך רעדן צוויי עניינים, יכולת להאיר, יכולת לא להאיר. קענסט צוויי, אבער ווייל אין יכולת איז דאך נישט קיין מציאות, איז דאס נישט קיין צוויי באזונדערע יכולת. דאס איז דער ווארט. לאמיר זאגן, לאמיר זאגן נקודת הדבר. אז מ'רעדט אין כוחות פון חסד און גבורה. ווי טיף און איידל מיר זאלן רעדן די כוחות, בדקות שבדקות, זה עי' שבצורה חלומית, ס'איז א ציור דק פון חסד, א ציור דק, אבער ס'איז צוויי זאכן. ס'וועט קיינמאל, ס'וועט אלעמאל בלייבן חסד איז ניט קיין גבורה און גבורה ניט חסד. די ווארט פון יכולת איז אז דאס איז דעם עצם אליין, דאס איז ניט קיין דבר ניט קיין כח. דער עצם האט א יכולת צו קענען ווערן פון חסד און גבורה. יכולת קען איך זאגן. יכולת אויף חסד און יכולת אויף גבורה, דאס איז איין יכולת. אז מיר זאגן אין נפש אריין יכולת אויף צען כוחות, ניטא קיין צען יכולת, איין יכולת אויף אלע כוחות. דאס הייסט ווען מיר צוקומען צו יכולת, אזוי קענען מיר צוקומען, דו קענסט רעדן יכולת אויף מעלה, יכולת אויף מטה, יכולת אויף חסד, יכולת אויף גבורה, און דאס איז אלץ איין נקודה. קען נישט זיין חסד ניט גבורה, גבורה ניט קיין חסד, ס'איז אלץ איין נקודה. אונז האבן דעם ווארט אז יכולת קען איך רעדן ריבוי אפילו עניינים כמה עניינים הפכיים, ס'איז יכולת אויף להאיר און יכולת אויף לא להאיר, הפכיים. אדער יכולת אויף גבול, יכולת אויף בלי גבול. אבער אין יכולת איז עס אלץ איין נקודה. דארט איז חסד ניט ניט חסד ניטא קיין חסד וואס איז ניט גבורה גבורה ניט קיין חסד דארט דארט קומט צו חסד און גבורה. ס'איז אז מיר צוקומען צו אזא מצב אז מען קען רעדן צוויי עניינים מעלה ומטה, העלאה, המשכה, איך ווייס אלע פארשידענע גילוי און העלם ועד, און דאס איז אלץ איין נקודה, עס ניט קיין. דאס איז ענין פון יכולת. און דאס און דאס איז טאקע דער און דאס איז טאקע די גאנצע כוונה פון דעם המשך, צוקומען צום ענין פון יכולת, פון דעם גאנצן המשך פון די פינף מאמרים, ביז אדם כי יקריב, איז די כוונה פון דעם המשך צוקומען, דארף מען מכריח זיין אז ס'איז דא א ענין פון יכולת, און דערנאך דארף מען זאגן פאראן יכולת ויכולת להאיר, אבער די כוונה איז טאקע צוקומען צום ענין פון יכולת, און פון דעם וועלן מיר פארשטיין ווי קען זיין אין אור קען זיין גבול און קען זיין בלי גבול אין אור גופא. זאגן די הבנה פון אבער דאס איז דאס דער מהלך העניין. ס'איז דער רבי וויל דער רבי רש"ב וויל אין דעם גאנצן המשך, די גאנצע אריכות וואס ער גייט דא רעדן, צוברענגען צום ענין פון יכולת. וואס מצד יכולת קען זיין לכאורה דברים הפכיים און ס'איז אלץ איין נקודה. דאס איז קשיא פרעגט איצטער ווייל ס'קומט מעלה ומטה אין אין סוף. ס'איז טאקע אין גילוי, ס'קען טאקע נישט זיין, מעלה ומטה איז דאס איז דאס גבול. אבער יכולת קען איך רעדן מעלה ומטה, ס'איז אלץ איין נקודה. אן קיין הסברה. האסט גארנישט געזאגט, האסט גארנישט געזאגט, ס'ווענדט זיך וואס די זאך איז וואס האט די יכולת. יכולת להאיר יכולת לא להאיר. צוויי פארקערטע זאכן. יא, אבער ס'איז שוין, וואסערע זאך קען זיין אויך, וואסערע זאך האט א יכולת צו דעם און צו דעם, נאר וואס האט צוויי צניעות לכאורה. ווער ווער ס'האט אויף דער דווקא דער עצם דער בחינת פון עצם וואס איז א פשוטו בתכלית הפשיטות, דווקא דארטן קען מען רעדן דעם אמת'ן ענין פון יכולת, ניט קיין כוחות נאר יכולת, און דארט ווען מיר רעדן יכולת אויף וואס? אויף להאיר, אויף לא להאיר, אויף דאס קען מען רעדן אין עצמות. און דא און ביי יכולת קען איך זאגן פון דעם קומט און דארט איז לכאורה צוויי הפכים און ס'איז אלץ איין נקודה. ניט א דער להאיר איז ניט קיין לא להאיר לא ניט קיין. ס'דא נאך נאך זאכן? ס'דא נאר נאר די צוויי דברים? קען זיין יא. קען זיין פאראן נאך זאכן. ער האט צוויי עניינים. יא לכאורה איז אלץ איינגעטיילט די צוויי ווי באופן כללי די צוויי עניינים. ניין, ס'קומט פון דעם, פון דעם קומט ארויס אט אסאך עניינים. פון די יכולת קומט ארויס אט אויך אין גילויים, און קומט ארויס אין עולמות, קומט, אבער ס'הייבט זיך אן פון יכולת. ווייל ס'הייבט זיך אן פון יכולת, איז דאס אלץ איין נקודה. איך וויל נישט מסביר, איך וויל נאר וויל נאר וויסן אז פשוט מצד ס'איז בעסער און ס'מאכט ליכטיגער אין קאפ אז מ'ווייסט צו וואס מ'גייט. די גאנצע המשך צו וואס מ'וויל, וואס וויל אלס ער לויפט אריין די סוגיות ממש מענין לענין שלא מאותו ענין. שלא מאותו ענין. ווערט א מעשה מיט מקובלים, וואס דאס גופא איז א נייער ענין. און ווייסט מיט מקובלים, ווייסט וואס איז פון די מקובלים מיטן אריז"ל, ס'איז מענין לענין שלא מאותו ענין. איינמאל זעסטו קלאר דעם קשר פון, שטעלט אן דעם קשר פון די עניינים. ווען מען ווייסט לכתחילה צו וואס מען וויל צוקומען, איז דאס אביסל לייכטער, אביסל ליכטיגער. דאס אלץ האב איך געוואלט געבן פאר זיין יכולת. יא, יא. יא, יא. דאס רעדט אין אדם כי יקריב, יכולת להאיר, יכולת לא להאיר, דאס פאר דעם קודם ווייל אמר, יא. וענין הוא דהנה יש להקדים תחילה פירוש אין סוף מהו אין סוף. וואס מיינט אין סוף? ידוע הקושיא בזה, למה קרא בשם אין סוף ולא בשם אין לתחילה. שהוא מעלה יתירה. כמו שכתב הרמ"ע בספר פלא החיים, שער ע"ד פרק ג', כי כל קדמי נצחי ולא כל נצחי קדמי. כל קדמי נצחי. דאס איז א קדמי, איז אלעמאל וואס א קדמי פשטות, ער איז אלעמאל געווען, ס'איז נישט געווען קיין צייט וואס ער איז נישט געווען. ס'איז בניגוד צו בניגוד צו אלע נבראים זענען מחודשים, זיי אמאל, אלע זענען דאך מחודשים, זענען אמאל ניט געווען, זענען געווארן. דאס הייסט קדמם ההעדר. איידער זיי זענען געווען יע זענען זיי נישט געווען. קדמם ההעדר, זענען נישט געווען. ממילא זענען געווארן, דאס איז א מחודש. און קדמי איז דער פשט, ער איז אלעמאל געווען. ס'איז נישט געווען קיין קדמי העדר, ער איז אלעמאל געווען. און פארוואס איז ער אלעמאל געווען? פארוואס? ווייל ס'קען נישט זיין זאל נישט זיין. ס'קען נישט זיין זאל נישט זיין. וואס דער משל וואס מיר האבן אויף דעם ענין, איז דאס פון שכל. אז מיר זאגן צוויי און צוויי איז פיר, למשל, וואס איז געווען וואס? אני באמצע שיעור עכשיו, בערך בשלוש. איז צוויי און צוויי איז פיר, מען קען זאגן אז ס'איז געווען א צייט ווען צוויי און צוויי איז נישט געווען פיר, ביז ס'איז געקומען עפעס א חכם גדול און ער האט געמאכט די מ געשאפט א מציאות פון צוויי און צוויי איז פיר. אזא מציאות וואס א מענטש מאכט נישט קיין אמת'ער שכל. צוויי און צוויי איז פיר ווייל צוויי און צוויי איז פיר, ווייל צוויי און צוויי קען נישט זיין ניט פיר. ס'איז קען מען נישט זאגן אויף די סברה, אמאל איז געווען די סברה איז נישט געווען און זי איז געווארן. ווי זי איז געווען האט ער געמאכט, אימיצער האט מחליט געווען צוויי און צוויי איז פיר, דאס איז א ענין אמיתי מצד עצמו, קען נישט זיין אנדערש. דאס איז דער משל וואס מען קען ניצן אויף מסביר זיין דעם ענין פון א קדמון. א קדמון איז דער פשט איז אלעמאל געווען, פארוואס איז ער אלעמאל געווען? ווייל ס'קען נישט זיין עס זאל נישט זיין. ער האט די מציאות האמיתית קען עס זאל נישט זיין. דא מוז מען דאך מוז מען דאך מבהיר זיין אז מען קען נישט אז דער משל פון שכל איז מער נישט ווי א משל, דאס איז נישט קיין אמיתית הענין אז דער שכל איז אלעמאל געווען, ווייל חכמה מאין תמצא, דער שכל איז אויכעט א בריאה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, זי ווערט באשאפן די וועלט פון כדור הארץ, ס'איז אמאל נישט געווען פאר ששת אלפים איז נישט געווען, און עס איז באשאפן, דער שכל איז אויכעט נישט געווען, דער אייבערשטער איז אויכעט א בריאה, דער אייבערשטער האט געקענט נישט באשאפן קיין שכל בכלל, אדער באשאפן א שכל א פארקערטן שכל, צוויי און צוויי איז פינף, איז דאס נישט קיין אמת'ער ענין. אבער וואס? אבער אין אונזער וועלט, אין בקופסא שלנו, היינט האט מען מחוץ לקופסא, יא, בתוך הקופסא, אין אונזער וועלט, אין אונזערע מושגים, איז צוויי און צוויי קען נישט זיין אנדערש, צוויי און צוויי איז פיר. ס'איז אין אונזער וועלט איז דאס א דבר המוחלט, ס'קען נישט זיין אנדערש. און דער אייבערשטער האט במכוון באשאפן אזא מין זאך, וואס לכאורה איז דאס קען דאס זיין על דרך יאמרו שתי רשויות יש כאן, מענטשן קענען א טעות האבן זען צוויי א שכל איז אמת'ע זאך, אזוי ווי דער אייבערשטער איז אמת'ע זאך, כביכול להבדיל שכל, שכל איז אויכעט אמת'ע זאך, שתי רשויות קען צו כפירה צוקומען. אויפן כדור הארץ פארשטייט יעדער איינער אז כדור הארץ מוז ניט זיין. ס'מוז זיין א כדור הארץ? וואס וואס מוז זיין? וואס מוז זיין כדור הארץ? אזוי ס'מוז זיין א טיש? מוז זיין קיין טיש. יעדער איינער פארשטייט. נאר וואס? פארוואס איז דא א טיש? ווי האט דאס געמאכט איז דא א טיש? אבער מצד עצמו מצד דעם היגיון וואס מוז זיין א טיש? ס'מוז זיין קיין טיש. אזוי איז א טיש און אזוי איז א שטוב און אזוי איז א בעל חיים אזוי איז די גאנצע כדור הארץ, וואס זאל כדור הארץ מוז זיין? וואס מוז זיין כדור הארץ? מיט אלע אלע פרטים וואס איז דא וואס מוז גארנישט זיין. איז דאס קומט צו א מסקנא, אימצא האט דאס ס'איז דא עפעס א סיבה פארוואס דאס איז פאראן. דער אייבערשטער האט עס געמאכט. קומט צו אונז שכל איז טאקע אמת'ע בעיה. ווייל שכל קומט אויס אז שכל דארף מען נישט מאכן, שכל איז אלעמאל געווען. ס'איז נאך חס ושלום ס'איז נאך אייבערשטער. און פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט טאקע אזא מין סארט עולם? ווייל ער האט געוואלט מיר זאלן האבן א משל אויף די פון קדמון. זאל האבן א משל וואס וואס מיינט א קדמון אמיתי, וואס מיינט א זאך וואס קען ניט זיין זאל ניט זיין. פון די גאנצע מציאות הבריאה וואלט מען ניט געהאט קיין מושג וואס מיינט א זאך ס'קען ניט קען ניט פאר אזא מציאות וואס קען אז איז מחויב המציאות קען ניט זיין זאל ניט זיין איז מחויב מען וואלט ניט געהאט קיין משל מען וואלט ניט געהאט קיין שום ציור אין אזא מין סארט זאך. מיר ווייס יעדער זאך איז פאראן א פאראן א סיבה פארוואס עס איז פאראן ס'ווערט געמאכט. האט דער אייבערשטער געמאכט אין אונזערע וועלט אזא ציור פון א זאך וואס מוז קען ניט זיין זאל ניט זיין, כדי מ'זאל האבן א שטיקעל השגה וואס מיינט עס א מחויב המציאות. דערפאר האט דער אייבערשטער דאס געמאכט, איז אבער אבער מ'דארף וויסן אז מיר דארפן וויסן דעם אמת, דאס איז נאר א משל, ס'איז טאקע ניט ריכטיג, אבער ווייל ממילא כל קדמון אויף דעם זאגן מיר ווייל ער איז א קדמון אמיתי, און פארוואס וואס פארוואס איז ער א קדמון אמיתי ווייל ס'קען ניט זיין זאל ניט זיין. איז ממילא מובן אז עס איז א נצחי, קען ניט זיין זאל ניט זיין, זאל זיכער א נצחי, זאל זיכער שטענדיג זיין. אבער לא כל נצחי קדמון. יא, פאראן אזא מציאות וואס איז א נצחי און ניט קיין קדמון. למשל, שרבים מן הנבראים יהיו נצחיים מרצון הבורא. ווי צבא השמים קיימים באיש, צבא הארץ קיימים במין, שמש און די ירח זענען נצחיים. אבער זענען נצחיים פארוואס? נישט ווייל זיי קענען, ווייל ס'קען נישט זיין זאל נישט זיין קיין שמש וירח. ס'מוז נישט זיין קיין שמש וירח. נאר ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט, בכח אין סוף האט ער געוואלט, האט ער געפועלט אין שמש וירח עס זאל האבן א כח פון נצחיות. דער אייבערשטער האט עס געוואלט. אבער נישט דער שמש וירח מצד עצמו. איז לפועל ממש זענען זיי נצחיים, קיין קדמון זענען זיי נישט. מען פארשטייט שוין ממילא אויכעט דער נצחי זייער איז אויך נישט קיין אמת'ע נצחי. דאס נישט דער נצחי פון פון א קדמון, נצחי פון א קדמון איז ווייל קען זיין זאל נישט זיין. אה? בפועל איז ער א נצחי. איך זאל זאגן ווייל מיר זעהן ווייל מיר זעהן ווי די ירושלמי זאגט אז אלה תולדות השמים והארץ בהבראם. וואס טוט זיך שוין אויף די יום השישי של הבריאה, סיום הבריאה, זאגט דער ירושלמי אז חזקים כיום היברם, אז די צבא השמים קיימים באיש, די זון און די לבנה אלע כוכבים זענען אפילו שוין דורכגעגאנגען אפאר טעג, זענען זיי די זעלבע זאך ווי דעם ערשטן ערשטע יום, דאס הייסט אז זיי איז ניט זיי ניט נפסד געווארן קיין שום זאך פון זייער מציאות, אויב ס'איז ניט נפסד געווארן ביז איצטער וועט פון היינט ביז מארגן אויך ניט נפסד ווערן. און פארוואס אויך אבער דאס איז א גאנצע כלל אין דעם כל הווה נפסד און אויב נפסד נפסד מתחילה תינוק מיד שנולד מתחיל מתחיל להתייבש יעדער נברא ווערט א ביים נישט די גאנצע ריכט איז דאס מיר זעען אז די זון ביז היינט איז זי נישט געווארן שוואכער וועט זי נישט ווערן שוואכער מארגן אויכעט נישט. קען מען זאגן דעם כלל, טאמער זעען מיר א נברא וואס צוויי סעקונדעס איז ער געבליבן די זעלבע זאך, ס'איז נישט געווען קיין שינוי, קיין ירידה און קיין הפסדות אין אים, איז ער א נצחי. אבל אין שום קדמון, זולת הבורא יתברך לבד, שהוא לבדו הקדמון, שמציאותו עם עצמותו ואין לו סיבה אחרת חס ושלום. מה שאין כן שאר הנמצאים כולם מחודשים מאין ליש. ואפילו א"ק נקרא אדם דבריאה שיש לו תחילה. אפילו א"ק זעט אדם קדמון איז אויכעט אדם דבריאה, אויכעט א בריאה, שיש לו תחילה. ער איז נישט געווען, ער איז געווארן. זיך אנגעהויבן עפעס אין א דרגה וואס ער זיך אנגעהויבן. איי וואס רופסטו אדם קדמון? קדמון רק להיותו קודם לאצילות, ער איז פאר אצילות. אזוי ווי אדם הראשון איז פאר אלע פאר אנדערע אנשים. ממילא ואם כן, באלד קומט די מסקנא קומט אויס אז דעם ענין פון אין סוף, ס'איז דער ענין פון נצחיות געפינען מיר ביי נבראים אויכעט, אין הכי נמי מצד א אנדערע סיבה, אבער ס'איז פאראן ענין פון נצחיות, ענין פון אין סוף, אז ער ענדיגט, האט נישט קיין סוף, האט נישט קיין ענדיגט זיך נישט, האט נישט קיין ס'איז אויכעט ביי נבראים, איז ווילסט ארויסברענגען די די מעלה מיוחדת וואס איז דא דווקא אין אייבערשטן און ניטא אין די נבראים, ואם כן. כיוון שעיקר הענין הוא שהקדוש ברוך הוא אין לו תחילה שזהו רק מה שבו יתברך ולא בזולתו, דווקא אין לו תחילה איז נאר אין אים, אין לו סוף אין נבראים אויכעט פאראן, ס'איז א אנדערע סיבה ריכטיג, אבער ס'איז פאראן אין סוף אין נבראים, ווילסטו ארויסברענגען ווען א ענין וואס איז מיוחד נאר צום אייבערשטן, איז זאגסטו אז ס'איז ענין פון קטנות, ס'אין לו תחילה. אם כן כך היה להם המקובלים לקרותו אין לו תחילה ולמה נקרא בפי כל ספרי הקבלה בשם אין סוף, מ'דארף אנרופן דעם אייבערשטן אין תחילה נישט קיין אין סוף, דאס איז די קשיא. בסדר, סטאפ. אלץ נאר שאלות און שאלות און שאלות און שאלות. דאס איז חסידות נארמאל דאס. האבן הרבה סבלנות. הא? זיכער. פארשטיי דאס האבן מיר. המשך אין סוף זיכער טינא ווייל דער דאס מיר גערעדט. זעהט די סוף. בסדר, בסדר. יא וואס דארפסטו זאגן רופן אים אזא נאמען און דארפסט פלוצלינג מסביר זיין מיט א פלפול. דאך א חילוק דעם עיקר. און במיוחד דער אמת'ער אין סוף קומט פון מער פון אין תחילה. אפילו דער אמת'ער אין סוף ווייל ער איז אין תחילה פאר ער איז אין סוף. דאס איז די קשיא דערווייל די קשיא וואס דארפסטו געבן א תואר וואס דארף האבן א פלפול צו מסביר זיין. זאג א תחילה. ס'איז נאך געווען א האלבע מינוט אויף לשון הרע, איך האב אמאל דערציילט שם פון פון די פון חזון איש אויף שביעית, ס'געפעלט מיר. אה, זענען געהעריג לשון הרע. פריערדיגע מאמר. אה, יא. גרשון האט מיר געווען אין בית שמש, איז אין די סופות הזרעים, זרעים, סופות אין חזון איש, פאראן דארטן ווי ער רעדט אריכות אויפן אייבערשטן אז ס'איז מחויב המציאות, ער רעדט ריכטיג די ענינים, אויב מחויב המציאות קען עס זאל נישט זיין. ער ברענגט א משל פון שכל, דאס וואס מיר האבן גערעדט, ער ברענגט עס דארטן אראפ. ער ברענגט עס אראפ טאקע אז ס'איז א משל מכוון. ס'איז טאקע אז אן די הבהרה. שכל איז אויך א מין וועגן דעם איז נישט קיין משל מכוון. גוט אבער אבער ער ברענגט עס נישט. ס'איז אמת טאקע. דער איז מסביר געווען ס'איז נאר א משל. וואס ניט ריכטיג. נאר אונזער וועלט איז דאס איין אבער ניט דאס איז דא די הקפצה. איז שפעטער קומענדיגע סוף נאס משמיט געווען. און זיי האבן זיך געכאפט אויף דעם צו משמיט. שטייט אבער אז אז דער אייבערשטער האט עס געמאכט כדי אונז זאל האבן א משל. קען זיך בסדר געשטעלט אלע משלים אלץ אלע ענינים דאך. שטייט דאס? וואס? שטייט דאס? וועגן אויף צו ברענגען א משל? שטייט נישט דארט? שטייט אז דער אייבערשטער האט באשאפן אזא זאך כדי מיר זאלן האבן א משל. יא שטייט אין שיחות אז זיי דבר הפשוט. וואו שטייט אז ס'דא ממלא מסובב קענסטו זאגן? וואו שטייט אז ס'דא ממלא כל מסובב כל עלמין? וואו שטייט? זאג זאג אויף אן ארט. זוהר. לערן זוהר לערנסטו? אין וועלכע מאמר? האסט נישט געזען? וועלכע מאמר האסטו געזען? וועלכע מאמר האסטו געזען? וצריך זה אלוקה, די גאנצע מציאות פון א נפש מיט א גוף, עשר כוחות הנפש, אלץ אויף א משל צו אלוקות. ברוך אתה ה'.